Temizlik benim için bir öncelik olmaktan uzak. İlgilendiğim bir sürü başka şey var. Bazen temizliği ertelemek için yeni ilgi alanları bulduğum bile olur. Burası özel alanım. Böyle dağınık olması beni rahatsız etmemişti. Gerçekten etmemiş miydi? Hayır. Etseydi temizlemek için bir şeyler yapmaya çalışırdım. O zaman neden yardım istedin? Çünkü ihtiyacım oldu. Çok açık. İnsanlar kendime bakamadığımı söylüyor. Sürekli bana bir... Bu senin için bir sorun olmadı yani. Hayır, Daha sildim, bir daha sildim. Orayı sildikçe arabanın rengi açılıyor. Bence de. Bizim araba meğerse beyaz. Gri değilmiş bizim araba. Kimseye para vermeyelim Tamam diye. yeter.